Kuv tsis lub ho lauj kaub tim koj seb. Ces lub ho lauj kaub ne cem li cas ne? Los cem ob nyuag lo rau xwb mas. Lub niag ho lauj kaub phem ntawm koj, phem li koj ntag thiaj mag hlawv, mag txhawb npau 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 rau los kub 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 nws lub qab plab tiag. Ces tag niam. Tom kuv xwb, ces kuv xav koj kuv yog. Ua koj tsaug na. No me ntxhais thiab me vauv, tsis muaj dab tsi, lawv noj zaub. Noj vauv, peb noj. Cas lawv muab tom thiab ne. Ua vauv, vauv. Hmo no hli xiab hli 13 ub, yawm vauv txais nkaus yawm txiv taub hau ntseg ub. Ub, hmo no hli xiab hli 19, yawm txiv nrog yawm txiv cev tuaj, vauv noj tag tsis hnov dab quaj. Ub, tsis yog vauv, hmo no tsis yog xiab 19 lauj. Hmo no Hmo no xiab 13 noj taub hau ntseg. Tej sab txiv yog. Ntxhais, es vauv tias koj mob mob koj tsis khaj no yog koj mob li cas na? Kuv twb tsis paub thiab txiv, tab sis thaum ntawd Tsheej Muas lawv thaij xwb, yog tias nej xav paub ces nej mus saib tom Tsheej Muas tshooj YouTube. Cia ib pliag txiv mam li mus saib saum YouTube seb. Ntxhais, rooj movie tav twg neb mam tuag? Txiv, nws koj xav paub mas, koj tos saib saum YouTube xwb, ho yuav tuag thiab thaum twg mas yog thaum xiab 10 wb tuag mas wb mam tuag os. Ntxhais, koj pheej tias koj tsis khaj no, yog muaj dab tsi na, qhia koj niam wb thiab. Kuv tsis paub thiab txiv, kuv tsis khaj ntawd, kuv pw xwb lawv thaij seb, yog tias niam nej xav pom no ces nej mus saib saum YouTube, lub YouTube ua tias Tsheej Muas no na. Ntxhais, vauv neb yuav mus tsev ua tib zoo saib na. Ua li niam. Ces, ua, ntxhais, ces koj npog daim koj na. Niam, muab kuv viv 19 npog daim no thiaj tsis ntshai os. Ua me ntxhais, es koj viv 19, hnov lawv tshaj xov xwm tias no txog xyoo 2020 es mam tawm na, zaum no nyuam qhuav 75 xwb es cas siv muaj covid na. Los lawv twb tshaj tawm ces yus ntshai, yus npog yus thiaj tsis ntshai os niam. Niam, koj xav paub es koj xauj saum YouTube xwb koj paub kawg li mas. Yog mas niam, peb hauv TikTok thiab tej ntawd ne niam. YouTube nyob twg na? Nyob saum huab saum cua, koj mus muab xov tooj sau tias YouTube koj xauj saud. Es niam muaj ib lub ua tub thiab no es niam saib tau Hmoob los? Ua tub no, sau tias ua tub os, YouTube no. YouTube no, kuv twb tsis muaj tub yug li os. Los koj mus sau tias YouTube thiab no, covid 19 no ces tawm niam. Yog li ntawd ces vauv neb mus neb yug tau ib tug tub neb coj tuaj kuv saib lawm. Li.